Symudwn ni mlaen am 4 munud ar 15 wedi 9 a chyn aelod seneddol Llafur sydd wedi newid I blaid unwaith neu ddwy ers hynny sy'n dathlu ben blwydd yr wythnos hon. 7 ar 20 oed oedd Gwynoro Jones pan enillo sedd Caerfyrddin gan drechu Gwynfor Evans. Ac ar ôl I gyfnod yn hir cyffredin, mae wedi bod yn y byd addysg gan arwain tîm o arlol gwir yn y blynyddoedd diwetha yma. Mewn sgwrs yn ei gartre yng Ngorseinon, mi ofynnau sydd o'n gyntaf hel atgofion am ben blwyddi'r gorffennol. Wel, dim sefyll allan fel rhywbeth yn unigryw. Y cwrs sydd gyda fi ydy o benblwyddi tawel. Hynny ydy unig blentyn yn y teulu. Ni sôn nawr, dydwch chi diwedd y 40au a'r 50au. Wel, oedd ddim llawer arian y bobl. Falle ni'n cael un anreg bach. A dwi'n y 94 carden. A dyna oedd I fe. Gwbl wahanol i'n oes ymlaen ti, fel caws yn rwy'n codi fyny gyda'r anregion diri a pethau felly. So, a wedi beth falle bydden ni'n dweud sydd wedi aros allan, pan bod ni'n 100 fe gefes I benblwydd adre, gyda rhai o gwleidyddion mi sy'n gyfeillgar gyda fel Tom, diweddaw Tom Ellis yn y blaen, a rhai o bobl cychwynnodd o'r SDP gyda ni. A wnaethon ni at y gilydd am ben wythnos fach, pan wedi'n ni'n 100. Falle o bosib bydden ni'n cofio hwnna fwy na dim byd, achos oedd dŵr wedi mynd ar y bont ac mi o'n i atgofio. Mi nawn ni hel atgofion am wleidyddiaeth a'r gwleidyddion yn y man os gawn ni. Ond erbyn hyn, da chi'n nesau at oed yr addewid. Ydw wir. Ond yn dal I weithio, Gwynoro? Wel, yma beth dwi'n gwybod yn anodd I gweithio. Chi'n gwybod, wy'n hoffi cael mwynhau. Chi'n gwybod, yn mynd ar wyliau, gwylio rygbi, a does dim llawer yn cofio hyn, cyn bod llawer yn byw sy'n cofio hyn. Chwaraeus i'w 6 weithiau, I Llanelli, nôl yn dechrau 60au, pan oedden ni chwarae I Cymru, ac yn y dyddiau hynny, oedd ddim squads, fel sy'n heddi, ddim squads mawr, os oedd Llanelli angen person, ond nhw'n mynd i'r hen lig Gorllewin Cymru. Pa safle? Wing forward. Ac oedd John Lenwr chwarae I Gymru, so pan oedd John Lenwr chwarae I Gymru, oedd Tyml yn cael ei gofyn aws gyda... Ac chwaraeus i'w 6 gêm, dyna gyd, dy fe. A wy'n gwylio llawer o chwaraeon awr dyledi. Dyna ydy'n mwynhad mawr I bydd y bobl yn dweud, mae fi'n gwario gormod o amser. Pob penwythnos, dy fe. Fyddai siarad â chi mewn bron gystal â Gwyn Jones I fod yn onest â chi am pwy sy'n ore, pwy sy'n gwneud cymsyniadau. Wy'n gwylio y cymsyniadau yn fwy na dim. Dych chi'n ddod â chi nôl at y gwaith. Oes yna fath beth ag wythnos arferol dyddi yma? Oes, megis bron pob wythnos arferol ers 94. Sef trefnu arolygiadau, bod yn rhan o'r arolygiadau. Chi'n gwybod, ar yn uchel fannau, oedd y cwmni yna I tua yw 300 y flwyddyn o arolygiadau. Ac oedd gyda ni staff o dros 30. Heddi mae wedi ysgafnhau, mae'r drefn wedi lleihau i'r contractwyr, ac erbyn blwyddyn nesaf, blwyddyn nesaf, bydd y contractwyr wedi dyflannu yn gyfan gwbl. Dwi'n ei ddim byd am ti hynna ar y foment, ond... Ond da chi eisiau wedi dweud bod chi'n teimlo bod angen llai o awdurdod addysg yng Nghymru. Di hynna'n gywir? O, does dim dadl am ti hynny. Cymsyniad oedd I fynd siwn gymaint o'r 8 cyngor sir mawr i'r dros 20. Beth oedd yn golygu? Gwariant difrifol, enfawr. Oedd gyda chi 8 cyfarwydd o addysg. Nawr mae'n gyda chi dros 20. 8 trysorydd, 9 dros 20. 8 prif garwyddwr, 9. A mae hwnna wedi mynd lawr trwy bob safle ym mhob awdurdod. Be sydd wedi cynyddu ydy'r gweinyddwyr. Ac hyd nes bod ni'n newid hwnna, daw I ddim. Os chi moyn codi safonau, mae rhaid i'r ysgolion, nid yn unig cael mwy o arian, ond hefyd bod nhw'n cael fwy o gyfleusterau i'r rhedeg yr ysgol I hunain. Dyna'n nghwestiwn nesaf felly. Ydy safona wedi codi neu wedi gostwng yn y blynyddoedd diwethaf yma? Wel, mae'r ystadegau dweud bod nhw wedi codi. Drwyddi drawd, yn sicr dwi wedi dirywio. Be sydd wedi gwella, heb os a godi bai, ydy y cynllunio, y paratoi, yr arweinyddiaeth, yr hunan werthuso. Mae'r agweddau yna o'r 90au wedi bod yn gam enfawr ymlaen. Enfawr. Be sydd o bosib sydd wedi dirywio I fi, felly byddai pawb ddim yn cytuno, ydy disgyblaeth,
ysgrifennu'r plant. Agwedd, yn aml iawn. Agwedd, chi'n bod? Pan wedyn ni blentyn oedd pawb o'n i, yn goffod ceisio'n gorau i fynd mlaen. Dyw'r awydd yna a'r tuedd yna ddim cymaint ag oedd e, o bell ffordd. Ac yn wedig mewn bechgyn, mae merched mor amlwg, yn am ddehau, am mynd ymlaen, gallech chi feio nifer o'r resymau fyny. Yr oes y wedi ni'n byw ydi, heb law am setio pobl nawr, gallech chi dweud am oes y menywod ydi hi bellach. Ac fe allwn ni ddweud bod e'n hen bryd, achos mae dynion wedi cael ei amgynrifoedd. Ydych chi'n cwyno fan enwan gyda? Na, dw. Gweud yma dwi, pan mae bechgyn, beth sy'n digwydd i bechgyn, fe? Mae yn bwnc trafod mawr falle ar gyfer i'w raglen arall o ran. Gai fynd â chi nôl at y dechreuadau, o'n i'n dweud bod chi'n tynnu at oed yr addewid, mae'r tân yn y bol, o'ch sylwadau chi am addysg yn dal i fod yna. Oeddech chi'n deulu gwleidyddol reit ar y dechrau? Na, teulu capel yna ni, dy fe. Dyna oedd diddordeb mawr y teulu. Capel tarwaith yn y sil, cwrdd gweddi ar nos lun, Band of Hope, ac mlaen. A chi'n gwybod fel a fi es hi, dy fe. Anys pa fi o leia yn mynd i'r brifysgol. Yr awydd wleidyddol, llafur oedd yna, dy fe. Sar, gwaith glo, tyml. Llafur oedd e. Llafur oedd i'n deulu e. O ran y gwreiddiau crefyddol na, fe o'ch chi'n bregethwr lleug eich hun? O'n i'n mwynhau y dyddiau hynny. Mwynhau yn enfawr. Allech chi fod wedi bod yn weinidog? Wel, oedd y ddau gyn weinidog pan oedden ni yn ifanc ym Mheniel, dyna oedden nhw am i fod. Gweinidog oedd i fod, a dyna oedd y blaenoriaid ym Mheniel. Dyna oedden nhw am i fi wneud, ac o'n i'n dweud o'n gynnwch. Fi'n gwybod gallai brygethu, ac fi'n credu o'n i'n brygethu'r lle dda, cofiwch chi, efo fi'n hunan sy'n dweud e. Oedd nifer, oedd y capeli'n 3/4 llawn yn y dyddiau hynny, dyna chi ddyddiau arbennig i fi, dy fe. Fi'n go hyd yn meddwl amdanyn nhw. Ond ddim yn dal i brygethu? Dim dal i brygethu. Mae'n yma symud personol yn y lle cyntaf. Ond yr ail beth yw, chi'n gwybod, mae'r oes fodern yma wedi dod i chi gwestiyno elfennau sylfaenol a oeddech chi'n credu yn ddod nhw, chi'n gwybod? Ac dwi yn gymysglyd yma peth. Heb os na godi bai, chi'n gwybod? A gwaith. Rhy brysur. Na esgus gwael, dy fe. Mae e rhy brysur, ond yna ydy'r oes fodern. Chi'n gwybod, fes newidwyd y capeli ni pan ddeithodd y teledu. Heb os na godi bai. Wy'n cofio'n teledu yn dod i'n pentre ni yn 53. Ni oedd y teledu cynta yn Fôl Gastell. A'r unig reswm gawson ni teledu cynta, ac goston ni 150. Wy'n cofio ni, Bush, 12-inch screen, Bush. Oedd y nut key wedi cael damwain yn y gwaith glo, ac oedd e wedi mynd yn anabl, methu cerdded. Ac fe gawson y daliad, oedd i wrth y bwrdd glo o 150. Da gyd gafodd e. Ac oedd hi'n bechod, cofiwch chi edrych am teledu. Yn y canol y 50. Ac rwy'n cofio, o'n i'n deddol am y llwythau i gael pregethwr oedd wedi aros gan i de, y cyno. A fi'n cofio hwn fel ddoi, mae'n ffaith. Pregethwr cwrdd mawr, ac oedd y pregethwr gyda ni. Ac oherwydd o'n i, tua 10, neu beth bynnag o'n i, rhan i 12, o'n i'n gwrdd gwylio teledu. Wel, diawch, fe ddwedodd y pregethwr yma, yn ei bregeth, yn y pwlpit yn Peniel, a mae bobl yma sy'n gwylio teledu e, a mae sir, chi'n gwybod? A dwi'n bod gwylio yma ffrind y mewn oedd ni. Dyna fel oedd ni, mae'n ffaith. Fel mae'r byd yn newid, gallai ni fynd mlaen am dragwyddoldeb am y gwahaniaethu. Gai ddod â chi at 1970. Eich ethol yn aelod seneddol dros Gerfyrddin. Dim ond 7 ar 20 oed. Oeddech chi, ai honna oedd yr awr fawr yn eich bywyd chi? Ar y pryd, ie. Ond ddim yn golygu bod yn wleidydd. Fi'n credu gall bobl ddweud, dros dim rhyfedd achos edrychwch fel mae wedi ymddwyn. Hynny ydy, bod fi'n dweud yn ddweud. So'n poeni am beth mae bobl yn feddwl. So chi am wybod beth ydw i'n deimlo, fe ddweud chi, dy fe. Sa'n chi'n cytuno, wel, ffain. Di gwleidyddion ddim i fod i wneud hynny? Wel, dwi'n gobeithio ddylase nhw, ond diwn nhw ddim na dyn nhw. Diwn nhw ddim. Erbyn heddi, dwi'n nôl at y cwestiwn, erbyn heddi, maen nhw gyd yn disgwyl rhywun peth. Maen nhw'n siarad rhywun peth. So nhw'n gallu areithio. Chi'n gweld y cynulliad, so nhw'n gweld rhywbeth beth yn y fywyd. Mae pawb yn darllen i areth. Maen nhw'n darllen i cwestiwn. I'm going to this.
a dyna'r siom fawr i fi, ar ôl cael cynulliad, bod e ddim wedi cynnu democratiaeth yn Gymru. Nawr te, nôl i sgwyd. Ond ni'n golygu fod yn wleidydd, ond o'n i wedi gweithio chydig i geisio i llafur ennill yn chwyd yn gyrfyn i setholiad Gwynfor. Ac oedd ni'n cefnod ar y ochr y môr yn Penarth. A mae hen agent Gwynoro Jones yn stopo i gar. Gwynfor dda fe, yn Saesneg, dda fe. Ti'n moyn aros yn Gyfyrddin yn 1770 yn gymryd Gwynfor Evans. Yn nillid i ddim yna, wrth gwrs. Ond fe fydd e'n brofiad mawr wedi i gychwyn y daith. Right, so dyna wnaethais i. Ac am 2 mlynedd fe weithiais i pob penwythnos. Ac wrth gwrs, beth caiodd y mwdl i Gwynfor oedd yr arwisgo. Pan beidiodd e fynd fyny, heb os na godi maes, fe wedi mynd i'r arwisgo, rwy'n meddwl byddai wedi bod yn ffait gyfan gwbl wahanol. 27 oed, oeddech chi'n ifanc. Oeddech chi'n rhy ifanc? Oedden, o bell ffordd. O leia 10 mlynedd rwy ifanc. A dyna un o'r pethau y dwi wedi dyfaru ac yn flin wrth edrych nôl byth a beinydd. Bod fi ddim wedi cael cyfle i fod yn aelod seneddol, neu yn y cynulliad hyd yn oed, ar ôl cael y profiad. Ys ni yr oedran rydwch yn 20 ac wedi ennill Cyfyrddin yn 70 ac yn 20 a gwybod beth wedi'n gwybod ar ôl hynny. Byddai ni wedi rhedeg yr ymgyrchoedd ar ôl hynny llawer yn wahanol. A brwydr anodd, wrth gwrs, yn erbyn rhywun oedd yn cael ei ystyried yn eicon cenedlaethol. Eicon cenedlaethol. Ac i raddu ar oed e. Right? Mae gyda fi safiad yn unan am Gwynfor, okay? Dyw e ddim yn ddelwedd. Mae bobl yn ei feddwl mai e. Ac i fod yn onest, oedd e'n strategydd special. Oherwydd iddo fe ymladd wrth ei hunan bron yn erbyn holl fain clafur traws Gymru, dy fe. So bod dwi ddim yn credu bod e mor special am y bobl yn ei feddwl oedd e, mae gyda fi edmygiaeth mawr ohono fe fel gwleidydd. Mi ddeithon ni at 1974, 2 etholiad yn ystod y flwyddyn honno. Mi nilloch chi o 2 pleidlais yn y etholiad cyntaf a cholli wedyn yn yr ail un. Oeddech chi'n chwerw? Na, god, mi'n cofio. Ofni o'n i yn yr egin da, dim chwerw. Mewn gwleidyddiaeth, os ydych chi mewn sedd marginal, gallwch chi ymladd mor galed ac y fedrwch chi, ond os nad yw'r naws cenedlaethol gyda chi, dim eich bai chi ydy e. Oherwydd yn anaid fedrwydd i, allai ddweud na nawr, fyddai ddim yn dweud ar y pryd, ond wy'n deall heddi, ond i'n anaiddfed. A falle bydde ddim Roger wedi digwydd, bydde Alan Williams ddim wedi digwydd, bydde ni wedi bod yno am 10 munud ar 20, ac wy'n meddwl bydde Gyfyrddin wedi mwynhau'r profiad. Ie, da chi'n dal i edrych yn ôl ac efallai yn chydig yn edifar? O, edifar, a dw, bod fi ddim wedi rhedeg un y ffordd ddylasen ni, dy fe. Chi'n gwybod? Ddim digon proffesiynol yn y feddwl, ddim digon trefnus. A herwydd, fel dwedes i, ond i erioed wedi meddwl bod yn wleidydd. Beth oedd ar y feddwl ni, dwi? Os ydych chi wedi pwdu, a dyna un o'r rhesymau wnaethoch chi adael y blaid lafur, neu oeddech chi'n gadael am rhesymau gwleidyddol pyr? Wel, falle bod yna gymysgedd. Falle bod yna gymysgedd, ond fi'n credu bod yna rhesymau fwy pyr, ond falle bod y pwdu wedi adio ato fo, heb os na godi bai. Ond chi'n gweld, pan eithas i'r Senedd, gyfes i sioc y fywyd. Hynny ydy, mae dwi ddim o'r un blaid â rhai o'r boes yma sydd yn dod o gogledd Lloegr, sydd yn debwyr mawr fe, ac yn erbyn y farch yn gyffredin, ac ond o mor wrth Gymraeg, yn erbyn yr iaith. Yn sydyn yn mynd tua 72, ddealles i, o dwi ddim yn yr un blaid o'r boes yma. Chi'n gwybod beth ddiwydodd yn hermed datganoli a Chymru? Michael Foot yn newid i feddwl. Ond i'n siarad am Michael yn aml iawn. Oedd fy gi yn arbennig yn meddwl y byd o Michael Foot. A pan wedyn ni'n ymgeisydd, fe fi oedd e mewn 2 weithiau yn tŷ ni cael te. Oedd i'n meddwl mae Michael Foot yn ddiw, dy fe. Ac oedd e o hyd yn gofyn i fi am y fy gi, chi'n gweld? Ac oedd i'n perswadio fe hyd. Michael, come on, man. You come from a liberal family. Democratiaeth ydy popeth, dy fe. Ac i raddau, nid yn fai, nid sa'n cli mewn credyd o bell ffordd, right? Ond oedd hi'n ymladd tu ôl i'r llenni o hyd gyda Foot iddo fe
i weld pam bod angen. Ac fe droiodd e rown o fe, ddeithodd e dros datganoli. Na fod hwnna'n symud mawr wedyn yn y blaen lafur yng Nghymru. Ac o'n i am embarraso y bobl oedd yn pleidleisio yn erbyn datganoli yn guddiedig yn y blaen lafur. Right? A fe lices i i'r Western Mail y rhestr o pwy bleidleithiodd fel. Wel, na chi ffrys wedyn, fe. Inquiry wedyn, ti fewn i'r blaen lafur yng Nghymru yn y pwy neithodd hyn, fe, chi bod? Ac fynd yn dweud na, na ddim byd iddyn nhw. Ond fe gefes i'n ddodi ar y rac un osod am y stori yna yn y Western Mail. Mi alla'r sgwrs yma'n fynd ymlaen am oriau. Mae gennau ambell i gwestiwn arall dwi eisiau gofyn. O gofia'ch perthynas chi a Phlaid Cymru yng Nghaerfyrddin, sy'n deimlad oedd yn gweld eich mab eich hun, Glyndwr, yn sefyll dros Blaid Cymru maes o law? Dim problem. Dim problem o gwbl. Ac o'n i'n gwybod bod e'n bleidio, ydw fe? Oedd ers 10 mlynedd. Oedd e fi yn siarad ac yn dadle. Dim problem o gwbl. Dwi ddim yn fwy plaid i'r carn. Unrhyw plaid. A bobl yn dweud, fi'n caru anamal iawn am teledu, ydw i ac ar radio, mae di newid plaid, pwy blaid i ti nawr, o'n nonsens o'i gyd. Chi'n gwybod, y fi'n plaid yn dwi o hyd. Rwy'n credu yn Nghymru, rwy'n credu yn datganoli, rwy'n credu yn y iaith, rwy'n credu yn Ewrop. Nawr, os oedd y blaid lafur ddim yn dal y dyliadau yna, pam yn y byd dylasen ni aros mewn plaid felly, dy fe? Pe bych chi'n sefyll heddiw, Gwynoro, fyddwch chi'n sefyll i'r cynulliad yn hytrach na San Steffan? O, sicr. Wel, sefyllais i, no. Fi 8 mlynedd yn ôl fel annibynnwr. Gefes i 2,000 o bleidleisiau ac heb wneud lot o waith. Ond le mae wedi cymryd mwy o ddifri, chi weld, dyma'r peth arall. P'yd yn mynd hapus yno, sa'n gwybod. A p'yd yn mynd cynulliad yn gallu dal rhywun o fel fi, sa'n gwybod hefyd, gofiwch. Chi weld, achos bydd yna sŵn yn y cynulliad. Bach o liw. Bydd yna liw a bydd yna ddadle. A bydd yna ddim byd yn cael ei wneud behind closed doors. Achos dyna sy'n digwydd, chi'n gweld. Dyna un o'r problemau pan ddeithodd y gymlaid rhwng plaid a llafur. Y ddwy blaid fwyaf yng Nghymru. Unwaith ddeithodd nhw i gymlaid, dyna chi ddiwedd am wleidyddiaeth. Fel ni'n adnabod e. Dyna chi ddiwedd am y dadleuon. Dyna chi ddiwedd am angytuno. Dyna chi ddiwedd am democratiaeth agored tu fewn i Gymru. O, nid ydy hi'n bryd i chi roi'r cyfan yma mewn llyfr. Dwi ddim wedi gweld hynna'n gofiant gyda chi eto, Gwynoro. Na, mae yno. Cymod, dwi wedi siarad a lot fawr o fobl am bwyti'r peth ac siŵr gymryd y storeuon gyda fi am ddigwyddiadau. Gobeithio, bydd y bod mawr yn rhoi, fi'n cymryd risg yn wy. Rwy'n oed am y ddewyd blwyddyn nesaf ac fi'n tybio bod e'n falle gobeithio foeth 10 mlynedd arall i fi nawr i ysgrifennu dail y fi. Hanes gwleidyddiaeth, beth i gwyddodd llafur o'r STP ac yn y blaen, a hefyd llyfr personol. Mae'r mab Glyn yn o hyd yn dweithio. Achos mae'n frwd rydig dros ben y cael, chi feddwl, fel y funud, chi'n bod. Ac mae'n frwd rydig dros plaid a beth mae'r blaid yn credu ynddo. Ac dwi'n bobl Plaid Cymru yn gweud yn deall i chi'n gweld. Chi'n bod, un o'r pethau efo nhw'n caru ydy caneuon Dafydd Iwan. Gret achad, gret. Ond dyna fath o berson o dwi, chi'n gwybod? Mae Glyndwr yn amlwg yn wleidyddol iawn i natur. Unrhyw un arall yn y teulu wedi dilyn llwybr Gwynoro? Na. Rwy'n credu bod gyda fi, sa'n gwybod cofiwch, a sa'n mynd i ddweud efo'r mater o ffaith, ond mae gyda fi syniad bod gyda fi 3 plentyn a 3 nhw mewn partioedd gwahanol. Mae'n ffaith. Rwy'n meddwl bod un yn bleidiwr, un yn llafur ac un yn dori. A dim Lib Dem? Wel ie, fi'n gwybod. Fi'n ceisio dweud nhw. Os nad ydych chi'n credu mewn annibyniaeth, a chi'n moyn rhoi pwysigrwydd am Gymru, dim ond un plaid arall all wneud yna, a hynny ydy'r Rhyddfrydwyr Democratiaeth. Achos maen nhw'n credu mewn federaliaeth. Maen nhw'n credu mewn Senedd i Gymru, ond dyw e ddim cweit yn annibynnol. Ond so'n credu bod y ddelwedd gan y Rhyddfrydwyr Democratiaeth. So nhw wedi creu y ddelwedd iawn, ers 10 mlynedd, chi'n gwybod, i fod yn onest. Wel, gai ddiolch o galon am y sgwrs a gofyn y cwestiwn ola os gai Gwynoro. Pe bawn ni'n cynnig yr anreg penblwydd delfrydol i chi, tybed be fydda hwnnw? O, dim problem. Dim problem. Naill powerboat neu yacht. Achos mae Glyn wedi mynd trwy aroliadau i fod yn gapten llong hwylio. Gall e fod yn gapten, a ond iddo fe yn brynu'r llong, fi ai gyda fe.
Gobeithio gewch chi gyfle, Gwynoro. Ie. Penblwydd hapus iawn, a diolch am y sgwrs. Diolch yn fawr. Does neb yn ei nabod o. Mae 1600 o flynyddoedd yn amser hir i'r co. Ond daeth Magnus Maximus o Gymru yn y flwyddyn 303 a'n gadael yn genedl gyfan a heddiw eleni. Rini yma o hyd, rini yma o Dafydd Iwan wrth gwrs, ac yma o hyd y gan yna o ddewis Gwynoro Jones, a diolch o galon iddo fo, a phenblwydd hapus iawn iddo fo yfory, ac os da chi am glywed y cyfweliad yna fel arfer, wel, mae yna gyfle chi wneud hynny wrth fynd i safle we'r rhaglen yma, dewi llwyd ar fore Sul a chlicio ar y cyfweliadau, ac mae nhw yna i gyd yn ei cyfanrwydd y cyfweliadau ar hyd y misoedd a'r blynyddoedd diwethaf yma.